Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan amindi, nga iti agdama kat ada ijay London. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kanila kay Coador Manangan ti Barangay Inabaan Sur, Rosario, La Union, kan amin nga agdangdangag ditoy Purok 1 from Yara Asiana Manangan. Lakay ko ani Reynaldo Jose, apok ada JC Ayan Jester, Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan from Josephine Jose. Corrales family ti Santiago City from June Gonzales. Dante Velasquez, Dave Nathaniel, kakabsat ko kananang ko ani Donisha Bukwan ti Nagilian Isabela from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Manang Leti Rivera, Seth Adarna, Josie Barcel, kan amin a Gutierrez family ti Prado, Umingan, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Lorena kan Jimmy Silva ti Ibiza, Spain. RK, Chen, Noel, Fabrien, Edward, Samantha. Eli kan lakay ko ani Ricardo Bautista ti Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Fermin family dita Sanchez, Mira, Cagayan, kan dagiti taga Rakub, Kalanasan, Apayao from Joy Vlogs ti Muscat, Oman.
Belen Jose ti Santiago ken Jose family from Juliet Sugitan. Berwega family ti Mabini Pangasinan ken amin at taga Santa Cruz Manila from Linlin Berwaga. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Jasmine Rivera, Katrina Alindada, Gemma Frutas ken Nati Agustin. Happy Fiesta Barangay Remos di Cagayan from Connie Sabado. Shout out pa'y kada Magnus, Yashika, Tyron, ken Mertkan, ti Puruktu, Parudon Sur, Apari, Cagayan, from MJ Antulin. Anak ko ada Irish, Lorraine, Princess, Charmel, Epong, KZ, ken Junjun, kanilakay ko ani Ambong, from Rodalyn, Rondal, Pagdilaw. John Rick, Princess Athena, Prince Kian, nanay kan tatay ko. Antik dito'y Dubai, kan lakay ko ani Ian de la Cruz from Jenilyn Matusalem ti Dubai. Dagiti tamaan Urdaneta branch, especially ni Jonah May from Grace P. de la Cruz. Quirino kan Isguera family ti Kawayan kan Kabugaw, Ilocos Sur from Mr. Arthur ti Vancouver, Canada. Taberna Alejo, Mundo, Bulda, Claveria, Terrenal, kan Rapacon family ti Tangadan, San Quintin Abra, kan Santa Catalina, Ilocos Sur from JP Alejo. Mercedes kan Gerson Libunaw, Tatay Romulo, Nanay Meli Abat, Ruben kan Presi Ubaldo ti Etiaga Isabela, Inang Remy, Apong Hill, Jeremy, Mary Jane, Emerson, kastamot ni Danny Boy Abat, Jane kan Jenjen, Veronica kan Jaika from Jessica Libunaw ti Singapore. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Mindy. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Mindy kat iti agdama addaak dito'y London. May saak a nurse dito'y manang kat makunak a nasaliwanwan ti biyag ko dito'y. Naamok ti maipapan iti YouTube channel yo, babaan iti katrabahwak a Pilipino matlaeng at taga Isabela. Kat manipod idin, kanayo nakmutan a dumdumngeg, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biyag, nang runa dagiti padak nga OFW. Naawisakmat anang ipatulod iti padas ko, barang mapilimat a maidrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay Manang Emmy. Dagayam dito'y bodega dagiti daddo mga arwatan ni mama. Impan-pan namat dito yan. Sapay nakataptapokan, tanabayag asaan kami ang nakadaldalos dito eh. Ay, ni, ano na ito eh? Nagpintas mo tan abag? Nalaga-laga? Apay nga tanga indulin dito ni mama, kat nakapinpintas pa'y laang. Lukatakman. Old IDs mat ni mama dagito eh. Amanda Herrera. Ni, apay a Herrera ti apelyedo ni mama iti dayto nga ID na. Rumbang ko maakrus. Ngam apay a Herrera. Hagure ka. Amin a records na. Herrera ti inaramat ng apelyedo. Ngam apay. Kan apay anak kalamang dagiti apapeles ti bodega. Apay akalata nagtimbayo ak. Data ilimlimod ni mama kanyak. Anya ti saan na imbaga kanyak. Data pa kainaigan da ito iti pudno kinatao ni mama. Masapol ang maamok ti kinapudno. Ngam kasano adamagag kan kuana ti maipapan iti naduktalak di ti bodega. Diyak makaid na aging ga iti diyak maamuan ti kinapudno. Mama,
Sino ka talaga? Naimbagngal daw mo. Naimbagngal daw mo matmanong? Berbero ka na ka, no? Si ka ni Mindy Cruz, sana yan. Juan, siyak na rod manong. Sino ka di? Siyak ni Luis Herrera. Herrera? Wen, Herrera. Kas itapelyedo ti inam idi. Anya ti, kayat mo asawan? Di mo ko na rin nasaan mo nga amo. Noon niya ti kinapod no. Anya kinapod no? Anya ka di ti bagbagam? Saan ka maawatan? Kinapod no nabayagan na kayat ka amaam-am mo kan makita. Ngam apay? Gaputa agkabsat ta. Anya? Wen Mindy. Siyak ti anak ni Mama Amanda. Sakbay pa'y anagbalin nga inam. Saan? Imposible day ta nga ibagbagam. Amo ka na rin katapat yan. Ngam day ta tinabatad a kinapod no. Naagpay so day ta. Apay saan ko anam amuan. Gaputayin limad na. Pinanawan na. Pinanawan na kami adwa kan ni Papa. Saan ang maaramid ni Mama day ta? Kasta mo ti kapanunutak edi. Nga magpaiso ti amin. Pinanawan na kami nga agama. Kat nagbiag akaden na kayo. Diyak ka muna niya tirumbang nga aramid kita. Gapo ka dagita nga ibagbagam. Kasla jackpot dyan ti amin. Masapol nga agsarita ta. May papanitian niya, anak. Apay akas na tilangam. Adda ka din napasamak. Adda nam amok ang lalaki. Luis Herrera tinagan na. Ha? Agpaiso ka di nga da inabando ng mga anak mo? Mindy, anak ko. Di nakawagan iti anak. Nuluklok ko nakgayang manipod pa'y kinaubing ko. Saan? Saan ka alinoko, Mindy? Saan nakalinoko? Kasano nga'y bagayo da ita? Diyak pulos na amuan nga dagayam kabsat ko. Saan mo la maawatan? Wan, mama. Talaga adyak maawatan. Isungarod nga dak dito Tapno maamwak ti kinapudno manipod kan ka. Kayat ko amaamuan ti si bubukal a kinapudno, mama. Saan analaka ti amin iti anak ko? Ubing akunay. Kat nagbidutak. Kat iti dayjay apa nagbidot mo. May sa abiyag tinapektaran. Amok day ta. Kat 28 atawan ako nga agbababawi. No agpaiso ti ko na mga agbababawi ka, mama. Apay asaan mo apinadas ti simubot kan kuana? Pinadas ko, anak ko. Hangam din akmaaklon. Iti panagkunayo. Kasano nga rudmat amaaklon ko itadaytoy anamwak. Mindy, anak. Sapay ko matay ka na iti gundaway nga agpalawag. Diyak ka mo, mama. Diyak amo no kabaalak adenggan amin nga ibagbagam ita.
Mindi, anak. Masapol ang maamwak ti kinapudno, papa. Anya nga may agpayso tinapasamak. Ay, amok ang mariribukan ka, anak. Sa anak laang ang mariribukan, papa. Masaksakit, anak. Patpat gikunay ni mamam. Manipod damo apan nakakita ken kuana. Impagarup ko na amok unayan ni mamam. Kat? Nga madagayam tiyak amo. At agayam pinanawan na pamilya na sakbaypay anagam-am mo kami atwa. Di yu pulos na amuan ti may papan iti dayta, papa. Saan, anak ko? Diyak pulos na amuan. Kunakno da kami laeng gayam. Kasano anaduktalan nyo ti amin, papa? Sumagmamano atawan tinapalabas manipod na ipasngay ka. Dimtang ti aldawa saanan ak kinabailan ni mamam ti sider ti konsensyana. Kat impod no na kanyak ti amin. Kat anya ti inaramid mo, papa? Hindi damo talaga anasakit, anak ko. Ngamawanan ti maramidak no di ti mga klon iti amin. Kat iti pa naglabas ti aldaw, ininot ang nakalipatak. Kat ni Luis, anya tinapasamak kan kuana? Nadamag miiding agnanaeden iti sidong ti maysa nga ikit na. Kabsat ti amana, manipod pimusay ti amana. Ibagayo man kanyak ita, papa. Basol ko kadi akumpleto ti pamilyak. Kat ni Luis tinaabando na. Saan? Awan ti basol mo, anak ko. Nga maawatak no bilang gura ti marikriknam ita. Kasano ang makilangan ak iti kabsat ko nga italaang anaamamok, papa? Tiyak mo't ammo, anak ko. Nga may salaang ti amok arumban. Karbangam amaamuan ti kinapudno. Pulos ni namnama man ang Emmy, nga adagayam kinapudno nga inlimad kada kami ni mama, asigon iti amak, kinapudno anaamuan na laengan, idi na ipasngaya kon. Man nakaawat ti amak, ken patpat gan na unay ti inak, iso anaaklon na ti amin. Ket idi na amuan da apimusay gayaman ti ama ti kabsat ko, ani Luis, ingkadengdan tinagkalaysa, tapno agbalin alegal ti panagdenada. Dagiti pamanaknak iti palimad ti inak, kat naduktalak iti naminsan a panagdalus ko iti bodegami, kang runaan ti panangyam ammo a mismo ti kabsat ko iti bagi na kanyak. Iti daydi a panagsango mi nga agkabsat, nariknak ti napalalo asaam, akup-kupikupan ti kabsat ko. Iso akalpasan ang nakasaritak ti amak, kat pinanagnakan na kanyak ti amin, siya kon tinangipamuspusan, iti panagin na si dagmi nga agkabsat. Agyaman akta pinatgam tikid daw kung agkita ta ita. Manong. Kung namite ana pa nagnakamun apod no amin nga imbagak ididamo nagkita ta. Ita, anya pa iti kayat mo?
Kayat ko amaam mo ka na imbag manong. Kan kayat ko ang maawatan ti marikriknam. Awan ti rumbang ang maawatam. Gaputa saan mo anapadasan tinagdalanak manipod kinaubing ko. Amo ka narigat manong. Ngam pangaasim, di na ko maibilang akabusor. Di mo amo no kasano karigat ti dumakal nga daim impunan na agura iti puso na. Gapu iti panangabando na kan kuwa na ti inana. Ngam adakitan manong. Saan ka di nga umdas day tatap no pagsaritaan da daytoy? Tapnoan niya. Tapno agpamarang takas laawan tinapasamak? Asaan nak nga inabando na ti inak? Idinto ta si kakat dimmakal anaragsak kan kompleto ti pamilyam? Diyak amo nga dagayam kastoy pasamak. Diyak mat kaya ti kastoy sitwasyon ita. Nalaka ti panangibagam iti dayta. Tawan kaya ti sitwasyon ko. Saan asika ti inabando na kan pinili ti inam apanawan? Saan ko pinili day tamanong? Ngam no adala ko mawagas, tapno mabaliwan ti amin. Aramidak. Ngam amo ka jakon maisublipay ti napalabas. Daytang harot kat. Iso nga awan nga rodon ti rumbang pa pagsaritaan ta. Jak amo no kasano ama pagkalma ka manong. Ngam kayat ko amam nga awan panggap ko amang yadayo itiriknak, kan mangliklikan ka. Ika gumakasulnitan ti amin anapukaw kan ka manong, gaputa agkabsat ta. Saan mo na mabalin asulnitan dagiti napukaw kanyak? Amok dayta, ngamkas iti nakunakon, ika gumaak gaputa agkabsat ta. No lakit di ta ikanak iti gundaway. Kasano no di ka ikan iti gundaway? Sana nga agsardeng amang ipariknakan ka. Asaan ka nga agmay-may sa manong. Mama, jak makaid na. Aging ga jak maamuan no anya at talaga ti kinapudno. Asino ka talaga? Ama, anak. Marikrik na ka adupay tinaskan ang maamuak, mama. Naibaga kanyak ni papa ti amin nga amuna. Nga marik na kasaan nga umdas ti naamuak. Isa pa nga asiyo kuma. Da kayo ti kayat ko apagtaudan ti kinapudno. Oh. Sakbay an amok ni papam. Adda pamilya nga inabandonak. Kat ni Luis ti maysa nga imbatik. Apay pinanawan niyo ti anak yo, mama? Saan ko kinayat na ijay anak ko? Ngam saan an nalaka ti sitwasyon may idi? Saan an naurnos ti panagdan nami iti ama ni Luis? Agpada kami pa'y nga awan panggadan na. Kadyak amo no kasano abiyagak ni Luis. Iso na pilitan ak nga imbadayo. Kat imbatik ni Luis iti kabsat ti ama na. Napilitan? Wano iso ti piniliyo? Ngamin, para ka ni Manong Luis, piniliyo ti kasjay a sitwasyon nyo. Diyak mababalaw ni Luis. No kastaman ti kapanunutan na anak ko. Inaldaw a pagbababawyak ti amin. Ngamtiyakon ba isubli pa'y tinapalabas? Di man lang napanunot asublian ti kabsat ko. Inarabid ko dayta. Ngam idinaamwak nga inala ti ama na iti sidong na. Napanunot ko nga amangan no nasaysaya at ti agbalin a kasasaad na iti sidong ti ama na. Iso nga ingkadang kun ti saan a nagsubli. Amuyo ka di adim makal ti kabsat ko. Nga adda impanan na asakit tinakam kada kayo. Amo ka jakon mapunas day taagura iti kaunggan na. Ngam kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan kwa na. Panagkunayo ka di, kat nalakalaang amapakawan na kayo. Tsaka mo anak ko. Ngam aramidak ti amin, tapno mapakawan nak ti kabsat mo. Ikarikan kami di. Sa anak nga agsardeng. Aging gaadinak mapakawan ti kabsat mo nga inabandonak.
sa anak nga agsardeng. Anya man ti masapol mo. Napagsaritaan tanda ito isan ka di. Manong, amok akagawaram ti inata. Ina? Di mo isawang day tabalikas iti sangok. Saan ko nga ina day jay? Ngam iso tinangipas ngay kan ka, Manong. Ngam inabandon anak. Saan ka di pa'y nga umdas day jay arason tapnog kuraag? Maawatak no apay akaguram unay ni Mama. Di mo maawatan. Di makilak nga awan ti inak mindi. Buybuyak dagiti padak nga ubing, ngar arakupan dagiti innada. Ngam siyak, ultimo anniniwan ti inak, jak pulos nakita. Manong, Among kadi anamin ano asinaludsod ko iti bagit, noan niya ti basol ko, tapay a pinanawan nak. Adda nga tamadi na aramit ko. awan basol mo, Manong. Apay nga rin inabando na anak ti inak. Diyak ka ba ilan asong batan day tamanong? Ngam no ipaayam lang iti gundaway ni Mama. Amok amasong bata na dagita asaludsod mo. Anya ti ibagana? Agbababawi iti inaramid na? Adi na nagayatan ti amin? Anagbutang iti kasasaad na iti? Kasano? No kas jay amis mo ti ibagana, Manong. Diyak amo no kabailak pa'y apakawanan, Mindy. Saan ko mat nga ibagbaga apakawan ng adagos, Manong? Ngam ipaayam ko maiti gundaway, tap na mailawlawag na mo't tibiyang na. Kasano no diyak magustuhan dagiti ibagana? Dagiti isungbat na iti saludsud ko. At least, sana na masapol nga agbyag ka apasig ka sa ludsud ti kupkupikupam. Apay nga aramidam ti kastoy. Gaputa ka pamilya ka, Manong. Kapamilyam ni Mama. Kat uray balibaliktadam ti lubong. Di mo mailibak day taak kinapudno. Mama, nagsarita kami manon ka ni Manong Luis. Anya ti imbagana, anak ko? Talaga akagurgura na kayo, Mama. Ngamin, kasla ka no saan ang nagbalin apasat ti biyagyo. Namin ano asinubyak ti kabsat mo. Ngam pinagtalaw dak ti pamilya ti amana. Awan ka no kwentak nga ina. Kan awanan karbangakan ko ana. Tapi nanawak kat nga rod. Mama, kat dayta tinagdagsen a krus nga ibakbaklay ko anak ko. Amo kasaan arumbang tinaramid ko apanang panaw kan ko ana. Impagarup ko ngamin idi anasaysaya at agbalin abiyag na no awanak iti den na ana. kabailan nyo ka di nga ibaga amin dagita ka ni Manong Luis, Mama. Diyak mo no kaya't nakpayadenggan. Saan tayo amaamuan? No saan nyo apadasan, Mama? Mama kakmindi. Amangan no nakarkaron nakaguranak. Amangan no saan ako namaklon. Diyak mo ti aramidag. Sangwan nyo ni Manong Luis, Mama. Panawanan tapno makapagsarita kayo adwa.
Sumaak nga inya sa dagtibagik iti kabsat ko. Uray amok akas taunay agura na kada kami. Nang runa unay kan ni mama manang Emmy. Dayjay tinagbalin awagas ko. Tapno mapagin na sa dag ko da mama kan ni Manong Luis. Tapno malawlawagan ti panunot da adwa kat agpin nakawandan. Kayat ko ngamin ang mabukalan ti pamilya mi manang. Sa anak ang nagsardeng, aging ga itinaalukoy kumatlaang ni mama ang makisinarak kan ni Manong Luis. Apay nga da ka dito eh. Luis, anak ko. Di nakawagan iti anak. Awan karbangam. Maawatak no apay akas taunay tiguram kanya. Awan ti amom. Pinanawan nak. At ada pinilim tinang bukal iti sabali a pamilya. Ngam timang padakkel kanyak nga anak mo. Diyak kayat amasakitan ka. Ngam inaramid mo. Di naksinubyan Apolos. Amom? Di makila ka ng namnama nga iti maysa nga aldaw kat sublyan na nga anak mo. Amom ka da tunggal adag tuktok iti ridaw. Nang namnama ak asika kuma. Ngam saan ka simbang patapolos? Diyak kamin amuno kasano asangwan ka iti anak ko. Naglaka nga isawang mo dahi ta itasaan ka di. Gaputan na alamon ti kayat mo. Addan pamilyam. Addan anak mo atong dungwam unay. Napatag kamot kanya, Luis. Napod no dahi ta. Apay adinak sinubyan. Apay alinipat na. Saan ka alinipat, anak ko? O bingak pa idi. Awan ti ka ba ilak alumaban iti pamilya ti amam? Impagarup ko ang nasaysaya at tibiyag mo, no saan ka nga alain ka dakwada. Amo ka saan nga umdas na gito'y apalawag ko kan ka. Among matlagayam. Kasanungar na masulnitam, ti adon atawan na naglabas. Diyakon kabailan nga isubli ti napalabas. Ngam kabailak ti mga barwanan. Katita daytan, Luis. Tsaka mo. Diyak amo no kabailan kapay apakawanan. Maawatan ka, anak ko. Hanggang sapay ko taypayan nakitigundaway amang ipakita. Kan mangiparik na tinalaos a panagbabawik. Kang rodaan tinalaos a panagipatagkukan ka. Manong Luis, talaga ka di asaan mon ang mapakawan ni mama? Ipaayam kumamot iti gundaway amang ipakitakan ka, no kasano ka kapatagkan kwa na. Kasano mamati ka napatagak kan kwa na. Kat agdadata ti kinapudnungad at kinayat natin ang bukal iti sabali a pamilya. Ngamti mangirupir iti karmungan na kanyak nga anak na. Amok nga oray ibagam. Ang makipagrik-rik na kay tinapasamak kanyak. Ti inamtulat dati sakit mo. Saan ang maipapanday ito'y? No asino kada kayo ti sakit ko, Manong? Ngamdi mo ka di mapanunot? Aga po iti nalaos aguram iti inata? Kat si kamot laang ti masaksakitan? Nasaysaya atan ti kasta. Ngam ti lukwak ti bagik akas laawan ti napasamak. Ngam pamilya tayo, Manong. Nga oray anya pa'y ti mapaspasamak. Diyak mo nakabalak nga aklunan nga inak ti inam. Ngam kabailan nak nga aklunan akabsat mo. Saan ka di, Manong? Diyak mo. Diyak mo, Mindy. Ikarkararag ko asapay ko, ma. Tadumtang to ti panawan.
Ama ka amiris kamot laang manong. Aging ka nga dapay ito'y abiyag ti inata. Sapay ko ma. Tinasayaat. Baliwan tanto lang ang tagsarita. Nasakitan ti ulok. Kaya't kun ti agina na. Diyak amuno ka sa namang rugi akmindi. Sige. Ibagam noon niya ti kayat mga ibaga manong. Nabayagan a kinagurak ti kita ti biyag a nabangunak. Di makalak na daim impanag-agura iti kaunggak. Maawatan ka manong. Talaga ka di maawatan nak. Sika adim makala kompleto ti pamilyam. Idin to tasyak. Napanawan. Naisukat. Kan kinabailan dalinipat. Amo ka saan nga umdas na giti isawang ko. Tapno mapunas ti guram manong. Pudno. Ngam na daduma. Mapampanunot ko. At dapay nga takaas-askan ti kupi-kupak agura. Anya ti kayat mo asawan manong. Nabandog akon. Impag-arup ko, no ti panangabog ko kada kayo nga umadayo, kat makapasayahat kanyak. Ngam saan gayam? Gaputa saan mo apagsayaatan, no kup-kupi-kupam tigura, manong. Among ka di. Anamin ano a pinanggap ko ti umasidag kada kayo. Ngam na amiris ko. Apaya siyak tinaskan nga umasidag. Kat saan mo ta siyak tinagbasol. Manong. Ngam ti kinapudno na. Arapap ko adumtang to ti aldaw. Akabaala kun ti sumangumanan kada kayo. Aramida manong. Silulukat tiri daw ti balay mi para ken ka. Mama. Luis, anak ko. Agyamanak, tay nawagan nakbatlaangan iti mama. Nabayagan na panawan ang pinanunot ko. Nakabailan kayon asangwan. Ado ti kayat ko adamagan. Nalaos agura ti imimpanag iti kaunggak. Amok, analaos ti pan nakapasakit mo anak ko. Katuray anya pa'y ti aramidag. Diyakon may subli pa'y dagiti kundaway ang naglabasan. Apay, mama. Apay pinanawan na kami tinay di papa. Anya tinagkurangan mikan ka. Awan anak ko. Siyak tinagkurang. Siyak tinagbindot. Impagarup ko na aramidag ti umno kadagidi apanawan. Siyak pulos na panunot ti saam. Anak amam iti kasjay a desisyon ko idi. Nagrigat, mama. Nagrigat ti dumakkel. Ama pampanunot mo asaan ka na patag iti ina. Manong, saan apod no dayta? Ipatpatag na kaunay ni mama. Adik. Amo kawan karbang akagkid daw iti pamakawan kan ka. Gam kayat ko ama-amwam. Asaan nga aglabas ti may isang aldaw, asaan ka pinanunot. Diyak pulos namin ka nagbababawi. Ipatpatag ka, anak ko. No napatagakan ka,
Apay pinanawan nak. Gaputa nagkamali iti desisyon ko. Diyak amuno ka sa no asangog ti biyag ko ini. Ngamurayan niya tinapasamak. Anak ka lang ta, Luis. Kayat ka si Deren. Kayat ko ngay pukaw amin asaam kan gura marikriknak. Ngam kayat mamat nga rakupon ni Mama. Saan ka di, Manong? Diyak ilibak na ita. Ading. Kayat kaguraan, Mama. Ngam an na aruming bawti gagar ko. Maamang-amukin ka. Luis, anak ko. Nupilyak ang mga parwatan tayo. Talaga ka ti amaaklondak, kas anak mo? Anak ka, Luis. Kat saan kanto ang mabalin na pagtalikodan? Pakawanan na ka nagiti nagbasulakan ka, anak ko. Ang yamalak, Mama. Ang yamalak matkan ka. Mindy, aning ko. Kat kagronan. Ang yamalak iti Diyos. Tanamin sa na pinunas na tigura marikrik na kiti kaunggak. Kat an-an-aruming ringbaw itan ti pambatag ko ka na kayo. Ipatpatag kayo unay-unay. Ipatpatag na kamot, Manong Luis. Katagyaman ako unay. Tainik kami tigundaway ni Mama. Agyaman ako unay, Manong Luis. Analapdan pa'y ni Manong Luis, ti imapay ariknana iti daydi agundaway, Manang Emmy. Namin pinsan a pinakawan na ti inami, kat daydi moten tinangrugyan ti pannakabukal ti pamilyami. Maragsakan ak unay, Manang, ta ultimo ni Papa, inaklon na ti kabsat ko ken ni Mama. Kat di napulos imparik na asaan nga iso ti pudpudno nga ama ni Manong ko. No maminsan, adadagiti dumteng apagteng, arumbang nga aklunan tayo, gaputa saanen amabaliwan dagiti pasamak iti kalabas. Kas iti napasamak iti pamilyami, Manang. Iti panangabarwanan mi kas may sa naragsak a pamilya, ad-addan abimig kat tilinangan mi, aging nga inot anaam-amumi anaimbag ni Manong Luis. Uray kasjay tinapasamak kan kuana, uray pa'y nabayag a kinupikupan na ti saam iti barukom na, napasaya at natibiyag na Manang. Takinapudno na, isupay tinangtulong kanyak, tapno makagtengak dito'y London. Saan laaday tama ng Emmy? Babaan kan kuana, masansan pa yan nga agtur da mamakan Papa iti nagduduma apagilyan, tasigon ka ni Manong ko, ipaay nakadamamakan Papa ti dinan na ipaay iti pimusay nga amana. Nalaos ti panagyaman ko iti Diyos, Manang, ta iti dikodan ti amin a napasamak, nagbalin kami lata naragsak, nang runa ididimtengan iti biyag ko ti kabsat ko nga inabando na idi ti inak. Sapay lakumata nakaibati iti adal tuy padas ko, tuy pagayam mo, Mindy. Mindy, pagayam ko. Pudno unay ti kunam nga adadagiti dumteng apasamak ti biyag, arumbang nga aklunan tayo,
ta parte dayta tigasat tayo. Pakaragsakak unay ti panakabukelan ti pamilyayo. Nang runa unay, ti panang pakawan ti kabsat mo iti inayo, anang abando na kankwana. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu